nqa tau ib pob los ib thooj no na. Es tam no koj thiaj ua lub siab phem li koj, koj thiaj mus thawj rau koj niam puas yog? Koj thiaj niaj hnub muab duab tso Facebook puas yog? Kuv puas tau hais tias kuv yuav mus thawj kuv poj niam no mas? Niaj hnub tso puas yog? Koj thiaj niaj hnub Koj pom kuv niaj hnub tso no na. Puas yog? Koj xav tias kuv tsis paub no. Cov nyiaj kuv xa ntawd 40000 nyiaj no ces yog kuv xa mus pub kuv tus ntxhais lawm, kuv tus ntxhais sau ntawv los thov koj yeej hu koj yeej pom lawm. Kuv tsis paub no. Es yog kuv 400 nyiaj na, kuv thov nws hais tias nws yuav thov 200 nyiaj xwb na honey. Muab koj rab riam ko cia na. Muab koj rab riam ko cia. Honey, yus cev. Koj txawm yuav ntaus kuv, koj txawm yuav ntaus kuv mas cov los koj muab koj rab riam cia na. Ok. Kuv niag txav tias ntsej muag tuag ka, nws tau ua ntawd coj koj tuag, kuv tsis ntsia txaj mas koj niag nws tau xov phom xov tes khoob kuv. Nyob zoo no yog mas kos li rov qab tuaj lawm. Hnub no lub 10 hli ntuj vas thib 21 xyoo 2025, vam thiab cia siab nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo. Kuv ua daim video no tuaj los mus hais txoj kev ncaj ncees thiab qhov tseeb na. Yuav los mus tham txog ntawm yawm txiv Nom Xyooj ua ntej na. Hais txog ntawm yawm txiv Nom Xyooj na, kuv yin yas tau thiab kuv xam maj los mus nres tau thiab hais qhov tseeb hais tias yawm txiv Nom Xyooj nws tsis tau muaj khoom phim dab tsi tag nrho. Yawm txiv Nom Xyooj yeej tsis nrog leej twg ua YouTube, yeej tsis nrog leej twg ua Facebook, yeej tsis nrog leej twg ua plaub ua ntug, yeej tsis nrog leej twg ua xaiv ua lus. Tab sis mas nws muaj ib tug kwv lub npe hu tias Looj Vaj no na, tuaj mus nrog Nom Pov, qhuas Nom Pov ces tus muam Tooj Phiab, tub sab tsoob ntxhais, thiab tus nce tsoob, tsoob nyab thiab tsoob muam, thiab tus ntshav pim tsoob niam, thiab tus sim looj tsoob niam xib fwb. Lawv cov dev no cia li los kham xaj kom yawm txiv Nom Xyooj nws yuav tsum tau tuaj mus hais nws tus kwv kom tawm hauv Nom Pov mus. Yog tias tsis tawm hauv Nom Pov mus no ces lawv yuav rau ntua rau nws. Lawv ua zaj ua ntxeev hais ua hnub ua hmo rau nws. Yog li ntawd nws thiaj li tawm tuaj hais ib lo hais tias lub teb chaws Amelikas no ib tug hais tsis tau ib tug lawm, nyias loj loj nyias lawm. 18 xyoo lawm ces hais tsis tau. Qhov zoo tshaj plaws no ces kom Muas lawv los tso tseg, nws tus kwv los tso tseg, sawv daws tso tseg zoo dua, es tsis txhob ua xaiv ua lus, tsis txhob ua plaub ua ntug ntxiv lawm. Ces Muas tub sab lawv tsis zoo siab li, lawv rov qab hais ua zaj ua ntxeev dua. Npam xub thaib kiag nws ua li cas ua tsis tau, nws thiaj tau tso lo lus no tawm los na. Qhov no muaj tseeb na. Yawm txiv Nom Xyooj hais tias kuv yeej hais tsis tau nws lawm. Yog nej hais tau ces nej kav tsij hais, txawm nej yuav ntaus nej yuav tua los kuv tsis hais. Nws yog nom tswv neeg tsis dua ntawm nej. Ntawm kuv ces kuv yuav tsis hais lawm. Ua ib tug txiv neej nyob rau lub ntiaj teb no luag twb hais npaum li no lawm na, txawm tsis txaus tus ntsej muag Muas tub sab tsoob ntxhais niag qau tsw lwj no thiab na. Ces Muas tub sab cia li hais kom Sim Looj xab hab peb xim rau yawm txiv Nom Xyooj. Ces lawv thiaj nrhiav tau ib tug niag ntsej muag ruam ruam quav quav yeeb khib nyiab nyob tim Thaib teb tuaj xab hab peb xim hais tias Nom Xyooj deev nws tus poj niam, rau qhov tias nws yog Nom Xyooj tus dab laug ne. Ces lawv cia muab yawm txiv Nom Xyooj cem ua lwj ua liam, thuam ua lwj ua liam, lawv xam maj ntiav nyiaj mus rau tus neeg tid ua phem tuaj rau yawm txiv Nom Xyooj na. Qhov no lawv yeej lees lawv tuaj lawm thiab os, muaj tseeb na, tsis yog dag na. Npaum li cov kwv tij Hmoob Yaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no uas yog tus kwv tij nyob tim teb chaws Thaib cov kwv tij na, nrog lawv tham lawv tias yeej tsis muaj tseeb. Cov kwv tij Hmoob Yaj no twb xam maj tuaj hauv tsev muab nyiaj kho yawm txiv Nom Xyooj yog 1200 dollar, hais tias thov txim, lawv tus kwv tus tij nyob tim Thaib teb yog neeg tsis meej pem, niag neeg quav yeeb quav tshuaj, niag neeg khib nyiab, txawm hais tau ntau npaum li cas los thov kom yawm txiv Nom Xyooj zam txim. Tej no lawv twb sib kho lawv tag lawm. Tus Muas tub sab no txawm hais ua zaj ua ntxeev piav ua hnub ua hmo, ua kom yawm txiv Nom Xyooj no poob koob poob npe thiab poob ntsej muag, vim tib qho yawm txiv Nom Xyooj hais tsis tau nws tus kwv kom tso tseg xwb. Cov kwv tij neej tsa, ib tug zoo li tus Muas tub sab tsoob ntxhais no puas yog tus neeg zoo? Tej lus no tsis yog kuv lam los tiv thaiv yawm txiv Nom Xyooj lauj, nws muaj tseeb ua ntu zus lauj. Nej xav seb Muas Tooj Phiab tsoob ntxhais tub sab puas yog tus neeg zoo? Ntawm yawm txiv Nom Xyooj ces kuv tsuas piav me me no xwb na, txawm nej yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los tsis dua ntawm nej na cov kwv tij. Qhov no yog qhov tseeb na. Tsam no los mus hais txog ntawm yawm txiv Qe Dub na. Yawm txiv Qe Dub nws nyob nws lawm, nws tsis paub dab tsi lawm. Muaj ib hnub ces tus ntsej muag Muas Tooj Phiab tub sab ntawd cia li kom Sim Looj dev thawj thiab ntawd cia li tuaj caw yawm txiv Qe Dub mus nrog lawv tham. Ces lawv caw nws los tham lus ces nws los tham lus ces lawv cia li muab nws hais ua lwj ua liam txog niaj hnub no li tiag. Yawm txiv Qe Dub tsis tau muaj lub dab tsi phua pha txog lawv lawm, twb tsis tau hais txog lawv rab qau tsw lwj thiab lawv lub qhov pim tsw lwj li lawm. Tus Muas tub sab ntawd liam npaum no ho cov kwv tij. Tam sim no kuv ho yuav los mus hais txog ntawm nej tus pab thas Hmoob Vaj tuav tag nrho nej cov Hmoob Vaj nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no na, es nej mam muab coj xav seb kuv cov lus puas yog los yog kuv lam tau lam iab lam liam, lam tau lam ntxeev ntxub ntxaug neeg, es nej mloog zoo zoo na. Tsam no kuv yuav tsis tau hais na, kuv yuav tso tus Muas tub sab cov lus ua ntej na, ces kuv mam los txhab txhais rau nej sawv daws mloog, es caw nej sawv daws mloog tau na. Ces Ev Li qhia ib lo lus no tawm hais tias nws yog leej twg, nws puas yog ib tug coj tiag. Pom tham ib lo lus dawb paug hais tias peb tsev neeg Hmoob Vaj nej leej twg yuav mus tawm tsam luag cov qhua sab nraud. Yog nej yuav mus tawm tsam luag txob phob qhov hais tias zaum no neeg txob thuam txiv neej pov noj pov no mas nej txhob mus cuam tshuam luag lawm na. Nej ua li no peb txaj muag, txhob mus cuam tshuam luag lawm. Luag cov xeem sab nraud, luag ua txoj hauj lwm los yog luag nyob txog npaum li no xyoo lawm, tej kev txob kev thuam muaj tseeb. Tij laug Vam Txoov cov lus tso tom suab Hmoob ntawd yog nqua hu tag nrho tsoom Hmoob sawv daws ntag, tsis yog hu Hmoob Vaj xwb. Li no ces thiaj li yog neeg ntse, thiaj yog ib tug coj nyob hauv tsev neeg Hmoob Vaj na. Yog tsis pom qhov no ces dev xwb ua nej, tsiaj xwb, tsis yog neeg na, tsis tsim txiaj kiag lawm no. Mas lo lus no muab tham rau ntiaj teb hnov, tham rau nej hnov ua ntej os, tham rau yawg Zoo Ntxheb lawv hnov ua ntej. Tsis tau hais lo lus no hais tias Zoo Ntxheb yog dev no na, tiam sis lo lus no hais tias tom ntej no ces yuav raug qhov no no na. Ces kuv hais li no pub rau nej sawv daws mas sawv daws kawm, sawv daws nco ncu thiab nco lawm, cov lus no yuav los raug ib hnub tom ntej no. Cov lus nyuam qhuav tham tas no yog Muas Tooj Phiab tub sab Tsoob Ntxhais cov lus na. Nej pom los? Nws hais ib yam nkaus li nws hais rau ob tug yawm txiv pas tas ua ntej pem na. Nws hais rau nej tus kwv tij coj noj coj ua ntawm nej tsev neeg Hmoob Vaj na. Nws tuaj kham xaj kom nej tus kwv tij Hmoob Vaj mas yuav tsum los hais li qhov nws xav hnov ntawd no na. Yog tsis hais li ntawd ces yog dev xwb no na. Nws cov lus no puas yog lus npas khab neeg? Kuv ua ces yog no lauj. Nws caij tsuj nej tsev Hmoob Vaj lauj, cuag li nws yog tus npawj nyiaj rau nej noj lauj, cuag li yog nws tus muab zaub mov rau saum rooj rau nej lauj. Nej tsis pom los nej tseem tias kuv dag thiab no los? Nej dig muag tag los cov kwv tij? No yog nws hais rau nej tus coj kiag lawm ntag lauj tam sim no na. Yog nej tus kwv tij Hmoob Vaj tus coj noj coj ua tsis tawm los mus hais li nws hais ntawd ces tsis ntev tawm no ces nws yuav muab hu tias ntsej muag dev tsiaj xwb no lauj. Qhov no tiag qhov kuv proof na. Kuv tsis hais ib liam lauj, cov lus no yog nws hais nws lauj, kuv tsis tau txiav lauj, kuv cia li muab kaw los rau nej mloog xwb lauj. Zoo li no tiag cov kwv tij, kuv tus mees ko nab sis tsis tau dag leej twg na. Lo twg twb lo lus tseeb na, muaj pov thawj tim khawv lauj. Tsam no kuv ho los tham txog kuv na. Thaum ub lawv qheb lawv lub xov tooj cua, kuv mus nrog lawv tham txog kev ua lag ua luam. Lawv cem kuv tias kuv niag ntsej muag pluag zoo li kuv no, ntsej muag noob tsoob div, noob pluag noob kug, zoo li kuv tsis txhob tuaj qw qw, zoo li kuv tsis muaj dab tsi, txhob khav theeb. Cem kuv lub liam na, kuv twb tsis nrog lawv hais ib lo li na. Kuv cia li hu rau tus Nces Tsoob, Tsoob nyab sab nraud twj ywm hais tias, nej tus coj noj coj ua yog leej twg? Nces Tsoob hais tias yog Muas Tub Sab Tsoob Ntxhais. Ces kuv nrog nws tham zoo kuv tias, Yij Muas, tam sim no kuv raug cem li no koj hais li cas? Kuv xav kom koj hais tus ntshav pim ntawd tuaj thov txim ib los rau kuv na. Ces tus Muas Tub Sab teb li cas? Muas Tub Sab hais tias, freedom of speech, yuav hais li cas tau tag, tsuas yog tsis hawv tsis ntaus tua kuv xwb. Ces nws tsis muaj cai yuav los hab. Ces kuv thiaj li teb rau Muas Tub Sab hais tias, yog koj hais tsis tau tus ntshav pim ntawd los thov txim rau kuv ces koj tshem nws tawm xwb, ces tag xwb. Ces tus Muas Tub Sab rov qab teb kuv ntxiv hais tias, koj tsis txhob tuaj qw qw na mas koj, yog koj tsis txaus siab koj kav tsij mus foob kuv mam lawv qab tuaj xwb na. Nws hais li no no lauj, nws twv kuv kiag no. Ces tus ntshav pim tawm plaws tuaj hais li no na, nws hais tias, tus mas koj no ces tsis tas hais yuav kho kho li na, nrig ncig taw thiab tooj liab thiab hlau dawb rau xwb na. Hais li no rau kuv lauj. Ces kuv tias ok, kuv muab lub sij hawm rau nej na, kuv muab plaub tsib lub hlis rau lawv diam na, lawv yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li na. Lawv tseem twv kuv qoj qees xwb na. Lawv tseem tias cov noob tsoob dev no tsis ntshai nws li os no xwb na. Ces kuv thiaj hais rau lawv tias ok, yog thaum twg txog lub sij hawm kuv hais nej ces kuv yuav hais na, nej hais lus phem rau kuv ces kuv yuav hais lus phem rov qab rau nej os. Kuv yuav tsis foob nej tab sis kuv ua lus phem rov qab rau nej na. Ces txog lub sij hawm ces kuv hais xwb tiag, kuv ua kom phim xwb tiag, kuv tsis ua dab tsi. Ces hnub no ces Muas Tub Sab thiaj yuav tuag na. Ces Muas Tub Sab twb mus foob kiag kuv los cov kwv tij os, hais ncaj ncaj rau nej na. Tab sis nws foob kuv nws mus tsis txog qhov twg ne, rau qhov kuv ntse dhau ne, nws yeej tsis tau kuv ne. Ces niaj hnub no thiaj mob mob nws raj qau nws thiaj yuav tuag ntawd ne, nej pom los zoo ntawd tiag. Noj tsis tau kuv, kuv ntse dhau na. Zoo li no lauj, Muas Tub Sab sis nws yog ib tug neeg tsis coj cai, ib tug neeg tsis paub tab lam loj lam laus xwb na, nws ntsej muag dev no na. Tsis yog tias loj ua kom me me ua kom ploj na. Nws mas nws tos tsis nyog nws cov pub thaub laus mob ko taw vwm ntawd, cov ntsej muag dev thawj thiab ntawd tuaj mus hais ib los nyob rau nws lub xov tooj cua mas nws muab qhov nws coj los ua kiag khuam cees, coj los piav ua lwj ua liam, muab luag hais ua lwj ua liam li na. Ces nws hais tias qhov ntawd yog nws qhov pov thawj tim khawv no lauj. Tus dev zoo no lauj, kuv thiaj tau los nrog nws sib twv txog qhov nws hais tias kuv tsis muaj na na. Es hnub no kuv qhia rau nej dua, kuv muaj ob lub tsev laus na, ib lub tsev lost memory na, kuv poj niam thov nyiaj ntawm government los ua school, muaj preschool, elementary, junior high school, lub high school nyuam qhuav tiav kiag no na. Es tus Muas Tub Sab no tias kuv yeej tsis muaj tsev laus, es tus Muas Tub Sab hais tias kuv tej tsev laus mas yog kuv muab tej koom haum tej coj los ua kuv tug ua kuv npe xwb no na. Es kuv hais tias kom kav tsij tuaj, yog kuv sau tsis tau hais tias cov tsev laus ntawd yog kuv li na, ces kuv muab 100 phav rau nws. Yog kuv sau tau hais tias yog kuv li no na, nto qaub nyoog nws ntsej muag dev xwb na, kom nws mus tsev na. Nws hais tau ua tsis tau ne, nws tsis kam tuaj li ne, tsis kam twv kuv li ne. Lawv khav yuav ntaus yuav tua kuv, kuv tias kom tuaj na. tsis txhob nrhiav kuv li lawv nrhiav nrhiav lwm tus na. Hu kuv na, kuv tus xov tooj kuv rov qab qhia dua na. Tus xov tooj yog 651478504 na. Lawv tsis kam hu kuv li ne, tsis kam teem kuv li ne. Xav ntaus ces tuaj, xav tua ces tuaj na, xav foob ces mus xwb na. Kuv na, kuv khov npaum no ho, kuv tsis tau ntshai tuag ho, kuv phaj kev tuag los lawm na. Tej lus kuv hais ne yog muaj khuam cim, kuv tsis iab liam, kuv tsis lam tau lam ntxeev, tsis tau lam ntxib na. Tus Muas Tub Sab no nws tsis belong rau peb tsev neeg Hmoob lawm na, siv tsis tau rau peb tsev neeg Hmoob lawm na, coj tsis tau peb tsev neeg Hmoob lawm na. Nws yog tus dev, nws tsim nyog mus nrog dev nyob lawm na. Tus ntsej muag dev thawj thiab no na. Nco ntsoov li kuv hais rau nej na, yog nej tseem xav kom kuv tuaj tham thiab muab cov ntsej muag dev tsim tsim txiaj no ntuas kom lawv rov qab tsim los ua neeg thiab kom lawv meej pem no ces nco ntsoov subscribe kuv na, sau comment zoo rau kuv thiab, nias lub ntiv paub thiab share kuv mus rau nej cov kwv tij kom thoob plaws lub qab ntuj khwb no na. Kuv cov lus tseem ceeb ces tsis muaj li no xwb hnub no. Ntawm no mus thov kom Yawm Saub tus Tswv Ntuj foom koob hmoov kom sawv daws noj qab nyob zoo, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tas na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.